Ҫитес шӑматкунран Шупашкарти икӗ автобус хӑй маршрутне улӑштарӗ. 12-мӗш автобус Мичман Павлов, Университет, Горький тата Кривов урамӗсемпе иртсе кайӗ. 22-мӗш маршрут пӗр чарӑну вӑрӑмрах пулӗ. Халӗ вӑл следстви изоляторӗ патне ҫитет. Шӑматкунран вара кӳлемӗш хӗррине ханӗ. Хулари транспорт улшӑнӑвӗ кунпа вӗҫленмӗ. 2019-мӗш ҫул вӗҫӗччен 10-мӗш троллейбус маршрутне те Алькеш поселокӗ патне ҫитиччен тӑсмалла. Анчах унччен электроэнергисӗр ҫӳреме пултаракан тепӗр 5 троллейбус туянмалла. Хӗвеллӗ микрорайонта ҫул туса пӗтерсен унта 35-мӗш автобус ярӗҫ.